Katil. Ulun sipa ini mah polisi malu nih. Kawan. Tiara Dewata. Meli cang belanjan. Hah? Tunas cang Tirta Penawar. Barang sing dadi tawar. Ulang, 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 ulang. Nyos cang kéné ci, tengah. Ayo, kamera, izin, menit. Om Swastiastu. Maka tiang nyén nyawang niki, sudian produser niki nyén nyawang, salam tiang Om Swastiastu. Dimulai maka tiang panggilan mangkuk-angkuk. Om Swastiastu. Nih, gelah mangkuk-angkuk nih, nyawang si salam nih. Ada apa adil? Nah, lo kemana dia tinggal? Angot mah lihat. Lap yang saya ulang ini, nah, 12 itu dah. Sebenarnya lap ya tinggal. Warni sih pakai ini sebenarnya. Tekan nih gede tuh. Tekan dicampur kan. Woi, woi, woi. Cak, si tinggal nih. Jadi cak musuh sing tepuk tangan tuh. Ulang. Tahu. Tidak iya, si Oriang musuh mangkuk tangan, cak malu musuh mangkuk tangan. Ngepe, cak ikan. Nanti ini orang pesu si malu. Dori, pesu. Cak Oriang ini. Sepele kete. Orang kaya iwak kaya itu. Nyanyi, nyanyi, Pak. Iya. Iwak apa, Bang Rame? Iya. Oh, Rame. Ngerti, Pak, ya? Wah, Rame. Sombong gimana nyanyi, Pak? Masa uliannya rame pura, eh? Uliannya. Ulian di wajah nih. Nyén. Wah, rame. Wah, rame apa yang gero? Udah, ayo. Ci, yang gero, yang gero. Nyén yang gero, Ci. Le, Nyoman gero. Nyoman Wayan, awas. Ih, Bapak, Yo, awas, Ci. Bapak Nyoman Gede Triasa tuh kepala desa. Ci ngawak, Nyoman gero, Nyoman gero. Matuan cang tuh. Nah, aku kan di nomor. Ada cuma pesu. Sing, cang heran, dia mau gambar lo. Oh. Kagak lagi saya gambar lagi. Nih. Nih, kita kok bungut cang pebalik. Oh, ini jangan gambar, kan? Ah. Nah, gambar itu, itu. Mau gambar, nah. Oh, nah, itu sana, sana. Nih, oh. Jago, jago. Nah, amale, amale, sing bilo-bilo kan ya, di bergimana? Oh, pas sekarang. Mana udah ini deh, ya. Kita kan dulu. dosa ya. Diapin gendrong kéné cang nak ketulung Betara Dalem. Dalem nyén? Betara Dalem. Dalem nyén? Dalam kandungan. Ngoyong malu, nyén nunu siap pangangné. Ci wéné kalau nunu di mana, udah pangang ya ini. Wani ci ajak cang keturunan Betara Dalem. Sing, ngoyong, malu ngoyong. Cang heran. Heran, ya. Bin, adil. Ojo aku, Yan. Kéné cuma di Desa Seronggo, Kecamatan Seronggo, Kecamatan Gianyar, Kabupaten Gianyar, Provinsi Wadah. Tidak ada kéné luung sing kéto. Oh. Né berkat ketua koordinator kesenian tepuk tangan malu. Sing. Wah, kayak anjir, berkat ketua koordinator kesenian kayak gitu. Tapi kan mula hebat koordinator kesenian, sing kéto semeton. Masalahnya kalau kesenian, ayo mi banjir. Sing tawang ci belang nasa ci. Ya, belang nasa. Jero mangku aja sama kerah. Jero mangku pura dalem. Wih, awak umum. Sekat jang nak kan nunas tirta. Nah, jadi ya, tirta nang kerah. Serius nih. Jero mangku kerah. Jadi mangku. Masa Jero mangku aja sama tungkas gitu. Terus matungkas wirasa. Nah, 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 kamu. Ulian kéné, ulian nunas tirta pengawal. Oh, ci nunas tirta pengawal. Sik, ida pun sik, jero mangku dalem. Sik, jero mangku dalem. Itu lagi musik ini orang kanan kiri. Kamu di mana? Itu mangku desa, itu mangku. Kamu mana? Ini. Kamu terus ini. Ya, kamu di jero mangku pasar itu. Nah, ini. Sik, bangnya nanti ini tuh sih. Sing jero mangku kéné pura dalem kan nunas yang nunas, nunas, nunas. Nunas. Jero mangku. Swastiastu. Ada di rumah? Saya mau nunas tirta loh. Nunas yang lantas tirta. Terus? Tirta penawar. Apa cang temu ke kéné? Iya. Ke Tiara Dewata. Meli cang belanjan. Hah? Nunas cang tirta penawar. Barang sing dadi tawar. Ulang, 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 ulang. Cang. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ben bedik lucu, ben bedik, ulang, ulang. Nah. Sing nyem cang kéné, Ci. Tengah. Sing tengah, ya. Sing tengah, tengah, paling gue mani yang sing dagang. Yang Dewi tengah, Dewi. Ya, bodoh. Sing yo mémén kagén madagang, mémén ci kan masih madagang. Mémén yo kan masih madagang. Jadi kita sama-sama madagang. Ci mémén ci madagang caru, madagang nasi, madagang betina. Cocok, cocok mémén ci madagang betina. Patuh kulit mémén ci kulit pinang. Berarti ini nyanyi-nyanyi ini berarti. Sing kéngkén pun biarpun mémén cang selem. Wéh, cang sing orang nah, ci orang nah. Nah, sing kéngkén kan. Dah, dia main kesian nih, ci orang selem dia. Sing kéngkén, yang penting mémén ci patuh selem. Méménnya patuh selem. Jadi mémén kita semua selem. Makanya di bebek sing ada ya, boy, di bawah, nah, bebek pandai di jantan ini. Bebek pandai apa sih lah? Yé. Wéh, belum lu bebek pandai apa sih lah? Yé, bebek pandai. Wéh. Wéh. Boleh jajan lagi. Merdeka, bebek pandai nyeblok. Bebek pandai ci memusuh. Hah? Wéh, pada aku merdeka. Berarti bosannya dulu. Hah? Angin sih, tahu sih. Hah? Berarti ini pos kamling ci demen memitra. Suka diduain. Orang tidak kita berani. Lagi gini. Apa? Ngelah ci, ngelah. Lauk cang kéné. Nyén? Ya, lobster. Lobster. Bébék Pandé ya. Lagi. Apa? Lagi anak sing taén nolak. Apa anak sing taén nolak? 45. Lagi anak sing taén sung. Apa? Warame. Apa? Lagi, lagi nyama timpal Daniel. Apa? Pak Min, kecap. Lagi iwa timpal gunung. Nyén? Wong nung. Cang ka Bébék Tengah. Nah, nyén tengah? Ngelah si jelema demen nyaluk celuluk. Nyén? Sekali. Begitu, Ali. Ngelah si nyama sing kaya maya. Nyén? Tot gratis. Oh. Ngelah si pekak timpal lautan. Pak Jago. Nah, lagi nyama obat batuk. Nyén? Kak Kumi. Kumi. Hah? Kumi tuh. Nah, misi mi. Ngelah si pekak, pekak yang baik. Apa? Pekak lemah lembut. Oh. Lembut. Nah, melati. Pekak. Sing lama. Apa? Kak baru. Kalau macam anu. Moyo malu kekek cang pekak cang dul cang pekak. Ada sih lagi bersaing, ya, si, ya. Ngelah, ngelah iwa nakal. Ya. Wah, bontot. Bontot sih lah itu. Ngelah si nyama sing bani nganten. Satu, dua, tiga. Dadah. Tuh, tuh, sing, tuh, sing, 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 itu. Apa? Lah, si nyama carang kayu sakti. Carang kayu sakti. Carang dadah. Sing, dalam, dalam. Urutan dadah, pedo besar itu dulu. Ada. Kan ngoyo besar dengan dep, dadah, ngoyo, gitu. Ada, Ustaz. Ini yang sing loli ya, Ustaz. Sing nyak cang kok apa? Sing gara-gara anak. Bedi, be. Ayo, ayo, ayo. Bedi, di masa banget. Apa, be? Gila, be. Ya. Sing, ngoyong malu. Ngaji, ngaji payah pada saja. Apa dong? Payah gopes. Ah, bébék telur tuh. Ngoyong, bébék tengah dulu, bébék tengah. Oh, bébék tengah. Iya, iya. Bébék tengah. Ngelah si pemuda dadi ketua pemuda. Nyén ketua pemuda? Panak po. Nyén? Panak po. Panak po, pakai po, nah, awak. Panak pakai po. Oh, gitu, nah. Tangan buat ketua pemuda ya, Bu. Nah. Coba bersih keras. Benar. Oh, kenapa tepuk tangan ke ketua pemuda? Mara dadi ketua pemuda, menepuk modal, jadi masuk dalam pemerintahan sukses. Oh, gitu. Ciri khas sebagai pemuda harus mendukung karena program pemuda. Itu masih pemuda-pemuda ini di seluruh pang mendukung, ya. Degen di pemuda, degen di ketua pemuda adalah nak tu pangai dulu, ini di seluruh. Apa gue? Apa gue ada yang makan ketua koordinator kesenian? Pintu orang. Yang penting, tidak ada yang pun aku kena pergi, kena tahu protokol kesehatan. Ingat aja. Jaga jarak. Anjuran pemerintah, 3M, memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan. Nah. Tuh, di sana patut tuh, Haji. Nah. Pangeran tuh disuruh keluar, pangnya kok vaksin, subuh. Nah. Subuh. Jadi, pang sekarangnya, pang idang, anu raya bakti di raga, kok. Gitu, Haji. Nah. Jadi, ya. Iya. Ci, ya, ci, ya, ca. Oh. Ngiring, jadi lantas ini di jagat Gobang Besi. Ngiring, ngiring, semarkan Gusti Ngurah Kupat. Nah. Pang sing ningal kiap. Nah. Iya, jangan ngambil. Nah, yang begitu lah. Kalau apa sih, apa sih, Pak? Pak Dede, Pak Dut.